Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Dinda Rahmadani dengan NPM 24034010169 dari Prodi Teknik Lingkungan, kelas Bela Negara G109. Di video kali ini, aku ingin menjelaskan secara singkat artikel yang berjudul Implementasi Nilai Bela Negara dalam Program Studi Teknik Lingkungan. Bela negara tidak selalu berarti angkat senjata atau hal yang bersifat militer. Dalam artikel ini dijelaskan bahwa bela negara juga bisa diwujudkan melalui peran akademik dan profesional, khususnya di bidang teknik lingkungan. Kerusakan lingkungan seperti pencemaran, krisis energi, dan perubahan iklim merupakan ancaman nyata bagi ketahanan nasional. Mahasiswa dan lulusan teknik lingkungan memiliki peran penting dalam menjaga kualitas lingkungan melalui pengelolaan limbah, pengendalian pencemaran, konversi sumber daya alam, serta pengembangan energi terbarukan. Upaya tersebut merupakan bentuk bela negara non-militer karena bertujuan melindungi kesejahteraan masyarakat dan keberlanjutan bangsa. Selain itu, nilai bela negara juga terjamin melalui sikap etika dan integritas profesional, menjaga kejujuran ilmiah, dan menolak praktik yang merusak lingkungan, merupakan bentuk tanggung jawab moral terhadap bela negara. Dengan demikian, dapat disimpulkan bahwa menjaga lingkungan hidup melalui ilmu dan teknologi merupakan salah satu wujud nyata bela negara di era modern, khususnya bagi mahasiswa teknik lingkungan. Sekian penjelasan dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.